New Light TV. Aka rero karamaze. Turasubira turasubira. Namwe cyangwa mundabutse. Bye bye. Ntabwo kandi. Nizere ko tuguha kuraje mu buzima. Cyane. Kodi. Kodi. Karibu. Hey sister. We, Jambo. mahoro cyane. Misi misi. Nawe ubwo muvyibuha. Oya mbisa. Ubwo muvyibuha ngo kiya mu gipadiri. Mbese urabyina wari wamera. Toka. Ntabwo byo kutigera muhira na rimwe. Uri umwana mubi. Warapfuvye. Ese wose urafise amadiri menshi ahubwo ngira ngo uyu munsi uranshorera ku handi. Madiri amadiri ya hehe. Shaga. Ujya mvise amadiri baza ngo jeno zanga. Ahubwo kwanza mbwira muhira gute urazi ngenda hakumbuye. Ashobora cyahereka kuva wironkeye umugabo hari ubwikwereka. Nawe uhoraho yabaye sha. Ngende jewe prema. Turangorera utuntu nyene je niryohereze nta bindi. Yewe nguriye akantu nyene ka mirisenge. Uratambuka. Biba bihetse. Uratambuka. Ahubwo raba muri firigo nzima. Oya, Ne. Ay, raba muri firigo. Bofre wawe uyu munsi yansigaye amahera yarasosha. Fingisa. Sigaye amahera yarasiyo ntayo. Ndende yamye ari yawe ndakutse wewe reka. Ah, wumvise ari mutabura kubona. Kuva na kera. Karagotse kanone. Nzokoraga kwa mama. Iyo bayita imitoma y'abavukana. Cyo. Iyo ni imitoma y'abavukana. Avyo cari kizi. Ahubwo rero ndakubaza. Mbere yuko nzi Imana kwanza turetse gatoyi. Ndazi ubu ntiyaki genda ndazi ntiyaki ko taruka. Agiye unyene sha. Ndega ndabiyizi jewe akaza korona kahaza. Hariya ukaza burya naragiye umunsi umwe. Awa yare. Urarafye nako jewe kabireke. Nta namwe ntazi. Urabona jewe amakuru yose kuba ndayazi ngende nka kabireke. Wibaza ngo mama mukunyita izina rero ko bwari ubujinga bwari bumuzi. Urazi kugenzura n'ibitakora byose. Umviriza rero. Ahubwo reka tubeseriye gatoya. Reka sha. Ko nzi yuko abantu iyo mumaze kubakana usanga hariya kumanya ngo muguma muterana ibipfunsi muvyimbanya amatama. Bwira. Waramubwiye ko bya bindi yuko watupa hariya kwanutse. Ariko je nawe uvuga no guhana ikofe none nk'ivyo navyibizanye gute? Ah, Oya pani ko. Turashare. Umviriza twumvikane. Reka kwanza nije ndakora bubimbwire neza. Erega. Umviriza ndakubwira. Uriko urumva? Jewe ivyo kwanza sinshobora kubimubwira kandi uze wihende ubimubwire uzombona urutwe rwawe mengo kuzemwo intuzera. Umviriza. Uzombona. Umviriza Nta ndakubwira. vyazi ntaze ndamubwira. Aho rero warakoze ikosa. Burya jewe kabiri naho meze nk'umuntu w'umusazi mu mutwe rimwe rimwe ndaba umuntu akuze. Attention. Biba bikenewe yuko iyo ukundanye n'umuntu canke se mwubakanye n'umuntu mubwizanye ukuri. Urumva? Be nk'ubu ko wanka kubimubwira uvyankira iki? Wankira Oya, iki? umviriza ndakubwire je umve je nzobimubwira mugabo rero sasa impamvu nase kubimubwira uyu mugabo wanje afise amahera menshi uriko urumva kandi rero biraboneka nko nk'ubu ndekunye gusa gatoya kundekura canke kumpeba mugabo rero arankunda vyaba vyoroshe cane ariko ndiyumvira nk'ubu ndabimubwiye niyumvira ko yoca mpeba. Twese ndabwira. Burya kandi ndamukunda urabizi. Sawa, okay. But hari ikintu nagomba ndakubwira. Burya abantu dufise ivyiyumviro bitandukanye n'ivy'abandi. Okay? Uno munsi ashobora kuba agukunda kandi nawe ukaba umukunda. Sawa? But imagine nk'ubu bishitse akagira agahura n'umugenzi mubi wawe akabimubwira utarabimubwira wibaza ko vyogenda gute? Urabona n'ivyo wiyumvira ntivyoba bigikunze. Ahubwo sha ico noguhanura nk'impanuro yagusa nugutekera nkamushikanje mwiza nkunda nuko woraba ukarondera umwanya abantu ugatuma umubembereza uko ushoboye kose ukamugira utuntu na turiya ntazi nyene vya bindi vy'abubakanye canke vy'abakundanye ntumbaze bahora bavuga ngo ni ngo ari keya ngo na makeya urumva ukamuha keya hanyuma mugaca mugira nyene ugaca ukamujomba ati rero jewe naho biruko bimeze uku nuku iyo he mubwira udashavuye mudashwanye. Hako uzobibwira nzi kugukubita. Erega uri mugenzi gukubita, we yaba afite ishavu, nta nivyo yumva. Mbwa nk'uko kubera muba mukundanye ashobora kuvyumva ya aho bikore. Ahubwo rero ndagutera inkuru. Je vraiment no munsi niyo fanta yawe reka nzozunza Imana ari uko wambwiye ko wabimubwiye. Bye. Urumva rero wumaniye, ndabimubwira. Genda ubimubwire, kuko nkamwe utobimubwira akavyumva ahandi, ni ukuri ko Imana vyokubera bibi. Ce ndabikubwiye nka musaza wawe, uzombwira icavuyemo. Okay, reka ndavyiyumvire ko nzotegura umunsi nca ndabimubwira, ko numva ko ari byo mpanuye n'ibyo. Oh man, ni ukuri ibintu umusaza wanje ambwiye nivyo, kuko hamwe yovyumva ku wundi muntu vyotera ingaruka mbi, kandi mu rugo rwanje ngo rusambuka rutari gusambuka. Asha, ni ugutegura umunsi nkamwicarika ahantu nzoba uyu munsi azoba yatashe kare, ndamutegura kwanza, niyataha ndamubwira ko ejo ndamusaba umwanya, ko azoba afise umwanya, hama ndamusabe tuze tuganire, ndabimubwira, ntegeza kumubwiza ukuri. Yo, nayo ubundi urugo rwanje. Jama, wasaze usigaye ukora ikiyede. Nawe ndi gusara ntibisaba umwete kwe. Iyo, akamara amaza naki. Usara wa kigabo. Naho uri nyuma y'amajambere. Nyuma y'amajambere. Nyuma y'amajambere yo kwegeranya amatafari y'imyibarabara. Oya si. Ni hatari. Nta n'abavumyi baranyononeye. Akononeye. Erega ivu ni rwanje. Iki? Oh, ya tama yangu we, iki wewe yikura hewe? Ubwo wishinga ivyeri gusa. Ivye. Hanyuma ngo mbwira neza, banza nde namba. Mbe vya bikobwa warabihevye? Ibikobwa? Reka, wewe heba abademu wewe. Iswingi. Reka. Uracari igiswingi. Aho urabona nk'ubu naritereramwo kamwe, numva ibintu bihari umuhogo. Baracagutazira swingi demu. Yewe, ubu baranyise ririya. Aca. Oya mugabo rero jama, reka ndako. Oh, iki ni rwanje. Iki kizu ni kwawe? Yeah. Ntuzi yuko idemu nawe nazikase. Aba. Ahubwo mbonera zizo ntwara miliyoni zingana. Aha cha aye maya, nuko iyo nufise ubugore bwiza bigarura yafise ndakesi. Irujya. Ni jewe nyene. Ni wowe nyene karabaye. Umugore yansombye amafaranga. Inzu sumva ne nanjye nzogera kuri uru rwego ryari ndani. Niwahera idemu. Nawe idemu sa uyo mugwe nawe umviriza, nakubwira uhevye idemu ye, reka. Aye, nta wundi munyenga uhari. Haha, reka, ndazihebe nawe, banza umbwire wowe wazihevye gutya? Nazihevye. Tanguye haza bwa bundi bwa nice. Aranterefonye mbe. Allô chéri. Ndagusange ku gatutu karabaye, amusiteri iraduye. Rekana. Yindira mbanze ngende bampa ka amusiteri. Rekana n'izo demu. None nawe gaca wewe, aca ndabona ni hatanga aya mugabo rero ja mbanze nde ndakubwira, urugore rwawe ni rwiza, nararubonye ibana mwabe nahindukiye nkuku. Yewe, naciye ngwa mu mwavya bibase byari yapfu baza nakanyene binuka abo ni hatari gake. Bazi iyo tujya. None jambo waramubwiye ko ufise umwana gasha? Baby. Erega Ngarubwiye. Nokora. Ereka mugabo, reka ntibitangaje nk'ubu uciye umwereka ingenzi wimatanye no ngaha aye aha ni ibintu bisanzwe we yoca Imitima kwemera. y'abantu ntayuzuye. Nta kwizera abantu wetuye. Yaciye muga numva yoca yemera ndaki, je nk'iyi ndayifise ashoje naca nikorera ba bademu bose, ngaca ndabikorera ku mutwe. Uzashirayo. Aja baca gahata kezi. Ibyo nibyo bibana. Asha ahubwo we. Ahubwo ndanarukumbuye. Reka we tuzosubira uwundi munsi. Sha mugabo we, mugabo rero sha oya kwe, mugabo rero ntibiheze. Jambo, waramubwiye ko ufise umwana gasha? Hariya muguma muterana ibipfunsi, muterana ibipfunsi, muzimbanya amatama. Baramubwiye ko bya bindi yuko batipa hariya kwanutse biba bikenewe yuko iyo ukundanye n'umuntu cyangwa se mwubakanye n'umuntu mubwizanye ukuri. Nk'ubu ko wanga kumubwira uvyangiriye, nk'ubu bishitse akagira agahura n'umugenzi mubi wawe akabimubwira utabimubwiye, wibaza ko vyogenda gute? Rero nyine uyu munsi tutagerageje kabaye biratse akantu kabaye uyu munsi cyangwa nawe uyu munsi utegereje cyane mbwira ikibazo cyawe. Rero urankunda? Cyane. Cyane. Ndakwibariza ikibazo nk'ubu usanze ikindi gipeti, nk'ubu usanze nifitiye nk'ikindi gipeti kandi kirimo ukakinzanira, Chéri, umva amahoro. Ahubwo nyine ntabwo bitangaje, ahubwo nanjye urabona nk'ikindi gipeti. Ariko kumwe nawe nzi yuko nanjye nyene nanjye ngaho iwawe nanjye twese mvuye ko Wewe? Gusa nyine sorry, mbabarire cyane. Nanjye urazi yuko nanjye ngaho iwawe mvuye nyine ku wundi mugabo. Kandi nanjye ndagusaba kwa mama wanjye. Ko tuzobanza neza. Rero nk'aho bavuga hano neza. Ariko ishiko nagisanze natwe tubumwe. Ubwo rero tubaza neza. Okay.